Oke brothers, ternyata ini sudah jam 12.43, hampir jam 1 ya. Oke, dan ada satu pantangan di sini ya. Ada satu pantangan bahwa saya tidak boleh menengok ke arah belakang. Merinding banget, merinding banget. Kayak ada orang mau busuk banget dari arah belakang saya, brothers. Satu pohon bambu yang siap cari angkut lagi. Jangan bercanda deh. Sekepan. Curam banget. Hey yo, what's up brother? Kembali lagi di Pura-Pura Horror Channel. Oke brothers, sebelum saya mulai kalian jangan lupa like, comment, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya agar saya lebih semangat lagi untuk melakukan kegiatan-kegiatan horor lainnya brothers. Ya, kalian jangan lupa like, comment, share sebanyak-banyaknya brothers, dan subscribe bagi yang belum. Dan jika kalian ingin mensupport lebih pura-pura horor, kalian bisa kirim super stiker di kolom komentar brothers. Ya, di sini saya tulis. Ya, dan kali ini saya akan melakukan solo riding horror brothers, yang dimana saya lakukan di wilayah Sambangan brothers. Saya akan masuk ke dalam hutan Sambangan yang terkenal benar-benar sangat angker, yang terkenal benar-benar menyimpan aura mistis ya. Ya, karena ini tempatnya jauh banget, hampir sejaman ya bakal saya tempuh ya brothers. Ya, dengan menggunakan sepeda motor, mengingat jalannya yang rusak. Kayaknya saya salah kendaraan ya, saya bawa Vario. Ya, kalian berdoa, kalian support sebanyak-banyaknya, terus support pura-pura horor agar motor ini segera saya ganti ya. Oke brother, sambil jalan saya akan cerita mitosnya. Oke, langsung aja. Udah, saya pakai GoPro ya. Oke. Oke brothers, ternyata ini sudah jam 12.43, hampir jam 1 ya. Oke, saya mulai aja. Dan bercerita tentang tempat ini ya. Jujur, saya masih kekurangan lighting brothers. Peralatan saya belum lengkap untuk melakukan solo riding horror ini ya. Dan saya menggunakan alat bantu center brothers. Ya, untuk melengkapi. Jalannya susah banget. Ya, dan di sini brothers, menurut mitos, katanya, bukan katanya lagi, dan saya pun pernah mengalami brothers. Saya pun pernah. Ini jalan naik. Tiba-tiba merinding anjir. Ya, dan saya pun pernah melakukan solo camping di sini. Dan saya mengalami, dan saya dijumpai oleh sosok api brothers yang mengharuskan saya lari tunggang langgang. Dan pada saat itu juga, ya ini jalur Om Swastiastu. Ya ada suara gitu ya. Ya ini jalur air terjunnya. Ya saya nggak ke air terjunnya. Kita coba ke arah kiri dulu. Saya tiba-tiba merinding loh, sumpah. Merinding banget brothers. Ini jalannya udah mulai susah. Oke, nanti ya saya matikan dulu senternya, nanti saya terangin lagi ya. Ya, semampu saya dulu deh megang senter, tapi kalau medan udah sangat curam, saya akan matikan senter ini brothers. Kalau sudah saya tidak bisa menggunakan satu tangan, oh ini bahaya, saya matikan dulu. Om Swastiastu, Om Agunamastu, Namo Sidang. Bau busuk anjir. Om Swastiastu,
Merinding banget, sumpah. Merinding banget. Saya mulai merinding, brothers. Iya. Dan ada satu pantangan di sini ya. Ada satu pantangan bahwa saya tidak boleh menengok ke arah belakang saat saya berjalan di sini, brothers. Oke. Sosiastu. Kembali ke nama sidang. Merinding banget, merinding banget. Ya, ini tempat dimana saya ya mendekati melakukan suluk. Sosiastu. Kayak ada orang mau busuk banget dari arah belakang saya, brothers. Kalian bisa lihat ya medannya. Bau busuk banget di arah belakang saya. Oke, kita lanjut. Oke. Ini ngeri banget, sumpah. Ini perbaikan jalan masih. Merinding banget ya. Ternyata feel-nya, sensasinya dapat banget di saat saya melakukan solo riding, brothers. Bisa lihat ini ada satu pohon bambu yang menyeramkan banget, brothers. Iya, menyeramkan banget ya. Oke, lanjut. Merinding. Oke. Ini perjalanan yang saya rasa cukup berbahaya. Saya harus pelan-pelan. Ini licin banget di sini, sumpah. Ini jalan mulai mengecil. Kemana sih ya? Oke, saya kesini aja. Ini saya nggak tahu ini arahnya kemana. Oke, saya kesini aja. Anjir. Si acaranya angkut lagi. Jangan bercanda deh. Saya kebingungan, anjir. Ya, saya kebingungan. Kelihatan banget saya panik. Sini aja.
sumpah seperti ada yang ngikutin saya di belakang, brothers. Ya, seperti ada. Saya mulai panik. Nggak tahu. Ya, saya lupa bahwa pantangannya di sini saya nggak boleh noleh ke belakang. Tapi tadi saya malah noleh ke belakang dan tiba-tiba nggak tahu. Saya bingung, brothers. Oke, ini mulai jalan tanah lagi. Ini saya meyakinkan diri apakah ini jalannya benar ya. Saya merasa kok kayak muter-muter aja ya. Oke. Lebih baik saya turun aja daripada saya tersesat di sini. Oke. Om Swastiastu. Itu kayak ada sesuatu yang berdiri. Nggak, hanya pohon. Panik banget, sumpah. Ya, mungkin ini jalan balik, ya. Mudah-mudahan ini jalan balik ya, brothers. Mudah-mudahan ini jalan balik ya. Ya, ini turunan. Dan mudah-mudahan ini jalan balik. Itu udah terlihat. Lampu-lampu kota udah terlihat, brothers. Oke. Jalannya curam banget. Jalannya curam banget. Saya nggak paham kenapa saya diikuti aroma busuk, anjir. Kenapa saya diikuti aroma busuk ya? Oke. Saya akan mencoba menoleh ke belakang sekali lagi, brothers. Saya akan mencoba menoleh ke belakang sekali lagi. Oke, wait. Satu. Oh. Oke. 1, 2, 3. Swastiastu. Ini ada satu sekepat. Om Swastiastu. Anjir. Merinding sumpah. Merinding banget. Oke, lanjut. Oke. Wow, damn, seru banget, anjir. Kayak ada sesuatu di belakang. Bau busuk, brothers. Suaranya tadi seperti suara merintih kesakitan. Seperti suara merintih kesakitan. Damn. Ini benarkah jalannya ya? Wah, curam banget, anjir. Wah, curam banget. Wah, curam banget. Wah, curam banget. Oke. Saya harus tenang, saya nggak boleh panik di sini. Ini bahaya banget. Om Swastiastu. Saya salah kendaraan di sini, anjir. Wait. Saya matikan senter dulu, bahaya. Saya tidak bisa memegang rem.
Wah, curam banget. Wah, saya nggak habis pikir itu tadi suara apa ya. Seru banget. Saya mendapatkan sensasinya di saat saya solo riding, brothers. Saya mendapatkan sensasi di saat saya solo riding. Hampir jam 1. Oke, itu ada lampu-lampu yang sudah mulai terlihat. Tetapi ini nggak masuk akal banget. Jauh. Oke. Oh, ini bahaya banget. Dan depan belum lagi. Oke, saya pelan-pelan ya. Iya, kalau ini blong, saya akan lempar motor ini dan saya akan membuang diri ke arah tebing, brothers. Kalau iya, saya akan membuang diri ke arah tebing jika saya ini blong ya. Oke, saya melihat bangunan. Oke, saya selamat. Saya selamat. Oke. Saya selamat, brothers. Oke, brothers. Ya, ini seru banget ya. Ini seru banget, anjir. Saya nggak nyangka ya. Ya, serunya di saat saya memasuki jalan yang benar-benar sangat sempit, jalan turunan, itu saya ngeri banget. Ya, di sana saya mulai mendapatkan gangguan-gangguan. Tadi dari awal ada satu pohon bambu ya. Dari sana saya merinding loh. Saya cerita aja merinding. Saya seperti apa? Tiba-tiba mencium aroma busuk, brothers. Nggak tahu ya. Dan tadi sempat seperti ada suara rintihan orang kesakitan, brothers. Seru banget. Saya mendapatkan merinding banget. Saya mendapatkan banget sensasinya solo riding horror, brothers ya. Meskipun kendaraan saya masih salah ya, saya bisa bilang salah ya kendaraan saya ya. Karena ya, kalian berdoa tetap support pura-pura horror agar saya bisa segera mengganti kendaraan saya dan bisa jauh lebih masuk ke dalam hutan yang tidak terjamah sama sekali oleh manusia, brothers, dan memiliki cerita mitos mistis yang luar biasa ya. Oke, thank you banyak, dan kalian jangan lupa kirim super thanks kalian, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share, brothers. Ada super stickers ya, ada super sticker berguna untuk kalian ya jika ingin mensupport saya sebagai host pura-pura horror lebih melakukan kegiatan ini. Jika kalian suka, kalian jangan lupa kirim super sticker, brother, super thanks. Ya, di sini ya. Oke, thank you banyak. See you next live dan see you next content. Iya, brother, saya lagi seru-serunya konten ya. See you next video. Bye bye.